Stephen asoroboti ururo ikranu korwase ewodi ya Kiumbe karatotigartase county ya Kisii nigo umunyaruko yomo korwase skuru yoboroso ya Ekenyoro eyo gotoka se ewodi ya Kiamukama awetera chinga kichingongu kubwatikana n'umuchando abwate bwa maguru kurengana ne amate nabo igo aboroki w'umuchando yo gosaba aboroki nigo umuchando yo okumwirania magega sensemo ya masomo asina banya nabo amate yaganirie obokonyi bwo kumwira se nyagetari ariko bweniwa asikere bagote nanigo batabwa kende oroboti urwasobwe imene gotwariganire no muri cyo Josephat Amisi Kuru ne Ekenyoro eyo erime wodi ya Kiamukama ime county ya Kisii ase tumenire no mwana Sinde Nyanchama uyo nyareko baga kurwara ase myeke menge na gwikira boniga ya moberere omuchando anene asa magoraye ikira gutara gucha ase skuru na boigo akorwa eskuru guchia ase enga yabo about the problem the physical about the physical disability. Very good around hata katika kuta usikoga ende class usikoga ndani inakuwa ni shida. Unaona nyane kare weta kuna ile ya tuli ga kuburi usikoma wikako. Nerange metinyi saba kunaga achite nane jo mwarimu wa class. Na bere ngo cyane ko bongo sana na kitoko nyo mwana ono. Tege ko gerakere chinga kikirata ite ko gena naye ke bara ko nyuranga tari kwenyara nano koimuka ya betereringa abana bandara tenye kerasi natuma abana bamukobo bani bakumira ko bara nande bamuye ngo so mwarimu ndekare kerasi kamororera agotege gosomye ugendo uramukwabo kebara nando irana nonyerabo kubwatikana na sokoro yaye Sinde Nyanchama nigo atikira ko bagagoteba inka yaye nigo enyarete ko bagigotwaro buremerwa obubono botaraikirania enibo yebwenerete eli umwana yo Cynthia anyara ko bagagoikiwa ase nyagitari nakonyora obubwenia aboisaine bana igetwa tubate metandire melene eso umwana uyu na nyagitari twara mwetiri ko enda wana tusinywa kibese kibeche tabera kinkomo abayibuli bayembara barakini bari ko inyaya nabarabo wana barabwe sita babwate ebintu bakora nibibarwa bichikonda batanyara ko kurwari umwana uyu nonyerabo asemya kemenge atikira ko begweta umwana Sinde Nyanchama nigo alenge ko bagakonywa amona abana bamwabo lakini gwikiraga ngemyake konya gusuka bono Sinte niga konya gukina iyo bono yabebereire egetiro gochia asabana bande abalenge ko babako bugoria asomogongobo nakomweneke nga bamwikiri nonyeke bara temenda kumuimugi stuete sa alenge so heavy as compared na matokana I struggled with her ngapanga kumuimugi ngombeka ngamuleta isiko ngambereka ngamuleta class otherwise umwana oyo wabiri agotora chi problem ko nisema kumata review no mwalimu manene atigarende bono obeiru mulito yengeira abana bagutwa manene ono nigo oboteneneri bw'eskuru eyo y'Ekenyoro bwanyarire koba bugosaba anene guche serikali ye county ya Kisii nyare koba gegwesokia na koenekia ng'omano yo Cynthia onyare koba gakonyora obubeni bwa bene elio agendere na masomo aye akiralituko ariko tebanga nyasale wanje oyo ranyale konyo umwana oyo in fact nabwene so konyo banene kwa sababu bayuri baye mbali kwenyara lakini twariko sabanga serikali ya itobo no mugambi simbarati ko wasoiro bugambiga nondo iwe tora mwikera muti atokonyo umwana ko no mwana wanjete school ntitwara goteba muna serikali yete yaro gwanja muna ye county are ko rama abira nondo rama abira anyaro gukonyo umwana oyo kwa sababu twarire sipe nene ya magoro kariko nyara ko genda elinde etokonye reporter ya NDC TV kurwa eskuru y'Ekenyoro eyo erime wodi ya Kiamukama iliterane